This call is being publicly streamed. Kenderebe endara bandara boshike raba sotorobo ya sotarama kendaraba ya sata. Kitakaya masotoro shurya rababaya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Muriya ramashinta rabakaya sotorobo rakashaya rababaya so. Gloire à toi, Seigneur, gloire à toi, Jésus, gloire à toi, Saint-Esprit. Kečč lḥemd, kečč ccukran, Yasuɛ Lmasiḥ, winna d-yusan, yenneɛtab ɣef lǧal-nneɣ, winna i ɣ-d-yefkan tawwurt akken ad nsellek aḍellaw-nneɣ. Lḥemd d ccukran i keččini, a Baba Ṛebbi, i kečč tudert lebda, a Baba Ṛebbi. Baba Ṛebbi, nusa-d akken ad k-neḥmed, ad k-ncekkeṛ. Nusa-d ad nessali, ad nɛeẓẓem ccan-ik, ad nɛeẓẓem tafat-ik, ad nɛeẓẓem awal-ik. Nebɣa ad nqerreb s wannuz ar ɣur-k, a Yasuɛ. Nebɣa ad neṭṭef si ṛṛuḥ-ik, d acu i tebɣiḍ ad t-neqdec, d acu i tebɣiḍ ad t-nexdem, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad k-nerreɣ akk tiswiɛin-agi deg gar ifassen-ik, ad k-nerreɣ kullec deg gar ifassen-ik. Ur k-ḍelbeɣ d akken ad tdehneḍ awal-ik deg imi-w i wakken ad d-yeffeɣ akken i tebɣiḍ, a Yasuɛ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad yettubarek isem-ik, ad tettubarek lɛaḍima-k. Ad k-nerr leḥmadi i keččini. Amin. Ad k-neḥmed, ad k-ncekkeṛ. Leḥmadi-inek. Axaṭer ttreɣ belli ulac ayen i izemren ad yi-iferq ɣer leḥmala-k n Yillu. Sinon, azul fell-awen. Da Karim, Karim Bouala. Azul fell-ak. Asmi k-ssneɣ deg wul-iw, tserseḍ-d lehna tusiḍ-d ar ɣur-i, tekkseḍ-iyi-d si lmerta teččureḍ ul-iw, s ṛṛuḥ-ik tserseḍ fell-i tqebleḍ-iyi, s ddnub-iw tessardeḍ-iyi teččureḍ ul-iw, s ṛṛuḥ-ik tserseḍ fell-i tqebleḍ-iyi, s ddnub-iw tessardeḍ-iyi. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. Lemmer i d-ttmektiɣ yal ass ddnubat-iw, amek ara d-aẓeɣ ar ɣur-k s wammus-iw? Lemmer i d-ttmektiɣ yal ass ddnubat-iw, amek ara d-aẓeɣ ar ɣur-k s wammus-iw? Meɛna leɛfu ɣur-k i yella, ay amsellek-iw, imdanen merra k-ssawalen agellid-iw. Meɛna leɛfu ɣur-k i yella, ay amsellek-iw, imdanen merra k-ssawalen agellid-iw. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. Nekkni d agdud-ik, tsellkeḍ s mmi-k, i d-tefkiḍ asfel fell-aneɣ, ass-a di ccan-ik, ad neddu di lebɣi-k, imi ur tettuḍ ara. Nekkni d agdud-ik, tsellkeḍ s mmi-k, i d-tefkiḍ asfel fell-aneɣ, ass-a di ccan-ik, ad neddu di lebɣi-k, imi ur tettuḍ ara. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi, rǧu lweɛd-is ad d-yaweḍ deg wass-is. A tarwiḥt-iw, sirem di Sidi Ṛebbi. Ass-agi-ni d ass-inu akken ay d-tzureḍ. Iyya-d ɣur-i ay Illu akken ay tennaleḍ. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan. Sburr-iyi s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan. S teflest i d-usiɣ ɣur-k, s ṛṛuḥ-ik d ahni. Ixef-iw yuḥwaǧ ṛṛeḥma-k, iyya-d tura ɣur-i. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurrif s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurrif s leḥmala-inek, a Bab igenwan. Ma rrezg-iw nekk i k-yessnen, deg ujerb ur ɣelliɣ ara. Ma rrezg-iw nekk i k-iḍefren, abrid ur t-zeggleɣ ara. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurrif s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurrif s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurrif s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurrif s leḥmala-inek, a Bab igenwan. S wurrif s leḥmala-inek, a Bab igenwan. Ccan-ik ameqqran, s wul-ik aḥninan, s wurrif s leḥmala-inek, a Bab igenwan. Tanemmirt ay Illu. Tanemmirt ɣef lewqat-agi i aɣ-tefkiḍ. Tanemmirt xaṭer d kečč i d ṣṣeḥ, d kečč i d tidet, d kečč i d abrid, d kečč i d tudert, d keččini kan i nebɣa ad k-nesbucceɛ, a Yasuɛ Lmasiḥ. Tanemmirt ɣef les enseignements i d aɣ-tettakeḍ. Tanemmirt xaṭer nella vraiment d ineggura, meɛna cwiya cwiya tettemlaḍ amek ara nelḥu di tudert-nneɣ. A Baba Ṛebbi, ad k-ḍelbeɣ ssmaḥ imi lwelha-nneɣ toujours tejbed à gauche neɣ à droite. Ad k-ḍelbeɣ ssmaḥ xaṭer ur k-nettak ara lweqt ifazen i yisem-ik, a Yasuɛ. Ad k-ḍelbeɣ ssmaḥ xaṭer nelha-d d lecɣal-nneɣ, nelha-d d ixemmimen-nneɣ. Ad k-nerreɣ tajmilt ass-agi, ad k-ḍelbeɣ ṛṛuḥ-ik s tuget, i wakken ad nefhem timsal-ik, i wakken ad nqerreb vraiment s wannuz ɣer lɛerc n ṛṛeḥma-k, a Yasuɛ, i wakken ad d-neṭṭef sɣur-k, a Yasuɛ. Ur yettɛeddi ara lweqt-agi kan juste xaṭer neɣra-d awal-ik neɣ nɣenna, mačči d leɣna i nettɣenni nekkni. Leḥmadi-k nessawal. Oh, ya baka ya ka ya ka ya ko ya ba ya so ta ramanda rabashuri. A Baba Ṛebbi, sseqdes lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, smir-d ṛṛuḥ-ik s tuget. Yal yiwen deg-neɣ ad iẓer iman-is d amednub. Yal yiwen deg-neɣ ad iẓer belli Tettalaseḍ fell-aɣ un culte raisonnable. Tettalaseḍ ad nefk tudert-nneɣ, ad nefk merra iman-nneɣ i kečč, a Yasuɛ. Haleluya. Merci Seigneur. Kurabakanda kasuria rababaya sata karamasoto. Haleluya, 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 haleluya. Merci Seigneur, merci Seigneur. Uya babaya saka ramasuria. Haleluya. Merci Seigneur. Oui, azul a Lexḍar, azul a Karim. Tzemrem ad tceɛlem les micros-nwen tura. Azul fell-ak. Azul. Bon, normalement, heggaɣ-d, xaṭer Karim. Wala aqerruy-iw. Karim. Cclaɛ d aqerru. Ouais. Hḍer. Ok. Acu ma tsawleḍ? Atan ṣṣut-ik, ṣṣut-inek d amecṭiṭuḥ, ayenni. Berka. Ah, mais ur nessin ara acu d-teqqareḍ, amek ara nefhem? Amek akkagi, zik-nni akk telliḍ d tagala, ça veut dire quoi? Ass-agi, balak muqim ma tesneɣseḍ, ma ur ẓriɣ ara nekk. Ur sneɣseɣ ara. Il est toujours am zik. Alors, enregistrer le micro, tableau blanc ou écouter le modèle. Semmeḥ-iyi, kan. Donc, Karim, d akitman i tessexdameḍ? D akitman i tessexdameḍ? Ah, d akitman, ma iṣubb aṭas, ad ibɛed ṣṣut. Ur iṣubb ara, Aywa, akkagi, ça va. Nekk selleɣ-ak-d bien, hein? Selleɣ-ak-d bien, kan d a Karim. Amek ihi, deg ṣṣbeḥ akkagi, ur beddleɣ ara. Le réseau, balak. Balak le réseau, oui. Balak. Balak le réseau. Akka. Mais sinon. Nekk selleɣ-ak-d bien, hein? Ok. Eh ben, c'est bien. Donc, nniɣ-d belli liqal theggaɣ-d ad nehḍer ɣef la foi, nehḍer C'est le réseau. Wa Lexḍer. Wa Lexḍer. Non, c'est juste le réseau ɣur-s netta. Oui, maɛlic, maɛlic. Mi ara nhedder awal n Sidi Ṛebbi neɣ mi ara nḥemmed Sidi Ṛebbi, ça serait bien ur ngezzem ara. Axaṭer lfayda mačči d ad nɣer awal-is, neɣ ad nruḥ ɣer tmezgida, neɣ ad neẓẓall. Lfayda ad nekcem di lmeḥḍer-ines. Lfayda ad nḥuss tilkin-ines, ad nḥuss belli atan da. Xaṭer tzemreḍ ad tiliḍ daxel n wexxam-iw, ad k-inyuriɣ. Ɣas telliḍ am akken ur k-walaɣ ara. Tezmer yiwen ad d-iɛeddi zdat-k, xaṭer ur terriḍ ara lwelha-k, ad d-iruḥ walbeɛḍ, ad d-iseqsi fell-ak, ad k-yini flani amek, ma iɛedda-d neɣ ala, tenniḍ ur d-iɛedda ara, parce que ur terriḍ ara lwelha-k. I dagi i d apṛublem gar-aɣ d Yillu. Medden akk umnen belli yella Yillu, yiwen. Meɛna, pour rien. Parce que ur t-qeddsen ara akken i ilaq ad yettwaqdes. Parce que ur kubren ara, ur sɛin ara lxuf n Yillu daxel n wulawen-nsen. Akka, mi ara k-d-yini Sidi Ṛebbi awal, neɣ mi ara k-d-yettbeccir yiwen awal, il faut pas couper, xaṭer ma tkupiḍ, iban belli ur d-terriḍ ara lwelha-k ar umeslay-nni. D'accord? Et bac akken ad tbeddel tudert-nneɣ, ilaq vraiment, ilaq vraiment ad nili d wid yesmeḥsisen. Mačči d wid isellen. Wid isellen llan akk partout, mais d wid yesmeḥsisen. Ça veut dire widak yettmeyyizen yal awal imi ara slen. Akka. Donc, yenna-yak Ṛebbi deg wawal-is, yenna-yak, Illu yettili di tlemmast n leḥmadi n wegdud-is. Avant de commencer, donc, c'est le son-inu i iɛeṭṭlen. Bon. Alors, le système D. Voilà. Ok. Alors, nniɣ-d belli, j'espère tsellem-iyi-d, tidet, ṣṣeḥ, mačči d akkenni ad tesleḍ i la louange, neɣ ad teɣreḍ awal n Yillu, neɣ ad truḥeḍ ɣer tmezgida, neɣ ad d-tiniḍ nekkini d amasiḥi. Mačči d tagi d tidet. Tidet d akken ad terruysiḍ ad tqerrbeḍ s ṛṛuḥ-ik, ad d-temlileḍ ṛṛuḥ n Yillu. Mebɣir akkenni tudert-ik ad teqqim kif kif, ass-a, azekka, sellazekka, kif kif toujours. Tewweḍ deg yiwet ddiyana. Voilà. Zik telliḍ di ddin-agi, tura tuɣaleḍ ɣer ddin-agi. Tuɣal-ak d lɛada, tu es obligé de faire une réunion, neɣ tu es obligé ad truḥeḍ ɣer tmezgida, neɣ tu es obligé ad tesleḍ yiwwas akkagi ciṭuḥ la louange, neɣ tu es obligé kul lxemsa ad teẓẓalleḍ 5 dqayeq neɣ 10 dqayeq, tuɣal-ak c'est une habitude, d lɛada. Telha lɛada-nni. Mais ma d lɛada juste, tesɛiḍ, tu es obligé, par exemple, ad teẓẓalleḍ 5 dqayeq, ad tekkreḍ ad truḥeḍ, déjà tettxemmimeḍ. Mi teẓẓalleḍ akkenni, déjà ur teẓriḍ ara d acu teqqareḍ a Sidi Ṛebbi. Xaṭer tettxemmimeḍ à l'action-nni nniḍen i d-iteddun, tettxemmimeḍ ad truḥeḍ ad tawiḍ aɣrum, tettxemmimeḍ ma tafeḍ lxedma, tettxemmimeḍ ma txedmeḍ azekka, tettxemmimeḍ ma yella yewwa lqut neɣ mazal, tettxemmimeḍ wigi yakk. Il faut les laisser de côté. Mi ara d-taseḍ ɣer Sidi Ṛebbi, ma d-truḥeḍ akkenni ad tesɛuḍ un culte deg Sidi Ṛebbi, ad s-terreḍ tajmilt i Sidi Ṛebbi, ilaq lmux-ik ad yestagli ɣer Sidi Ṛebbi. Ur tseɛɛuḍ ara yakk ayen nniḍen di lmux-ik. Akka. Donc, d wagi i d ṣṣeḥ. Ṣṣeḥ d akkenni mi ara d-nekcem ɣer Yillu, mi ara d-nekcem di lmeḥḍer n Yillu, ad nili d widak yesmeḥsisen i Yillu. Mi ara d-ɣreɣ awal n Yillu, ad t-id-ɣreɣ akken ad t-meditiɣ, akken ad t-fehmeɣ. A Sidi Ṛebbi, ma ur fhimeɣ ara awal-nni, a Sidi Ṛebbi, d acu i tebɣiḍ ad yi-t-id-tiniḍ di ccɣel-agi? Ad yili un dialogue kečč d Yillu. U Illu ad k-id-iwalin akken yefṛeḥ yes-k. Axaṭer ad d-yas, ad yeqqim yid-k, u ad yehder yid-k. Akken t-id-yenna di l'Apocalypse, yenna-yak: "Aql-i zdat tewwurt n wul-ik, la sqerbubeɣ. Win i yi-d-yellin tawwurt, ad kecmeɣ u ad ččeɣ imensi yid-s." Qu'est-ce que ça veut dire ad ččeɣ imensi yid-s? Ça veut dire ad qqimeɣ yid-s. Ça veut dire ad nehder. Ça veut dire netta ad d-yini, nekk ad s-rreɣ. Ad yili un dialogue. Nekni, par exemple, deg yixxamen-nneɣ, acḥal d ababat, acḥal d tayemmat, tesɛa dderya, keččmen, ffɣen, ɛla xir, bqa ɛla xir. Il y a aucun contact. La famille déjà terrestre, tura, tiwaculin, ulac le contact. Heddren akteṛ sur les réseaux sociaux par rapport ar win asmi-s, mi ara qqimen, ulac d'ailleurs, ulac, ulac même ṭṭabla-nni n zik, zik-nni ad nsers ṭṭabla ɣef 8 d imensi pour tout le monde, neɣ ɣef 12 d lfaṭur pour tout le monde, ad qqimen akkenni, ad ččen, ad hedren, ad qqimen, tura ulac-it. Tura ulac-it. Wa yečča, wa yeffeɣ, wa han lqut-is deg umikru-ondes. Ha-tt-an amek i tuɣal la société. C'est dommage. U newwi-d la société-nni, newwi-tt-id la même chose gar-aɣ d Yillu. I wagi d apṛublem ameqqran, xaṭer ma ur tekcimeḍ ara di lmeḥḍer n Sidi Ṛebbi, ur tettbeddileḍ, ur tḥelluḍ, ur yelli ka ttikkal. Ur tseɛɛuḍ la foi. Juste ara tqelliḍ tqellbeḍ, c'est tout, ad tezziḍ. Et ça, c'est pas le christianisme. Le christianisme, c'est pas une religion. Mačči d ddiyana. Le christianisme, d lɛalaqa. D assaɣ, c'est une relation avec Dieu. D assaɣ kečč d Yillu. D lɛalaqa. Ma ur tesɛiḍ ara lɛalaqa-nni, ça sert à rien. Akka. Voilà. Donc, nekkini xemmeɣ ad wen-d-awiɣ cwiṭ ɣef la foi, axaṭer acḥal ayagi ur nehdir ara ɣef la foi. U ma nmuqel tidet, ad naf belli d la foi i yettbeddilen imdanen. U d la foi i d tidet. Alors, mais la foi tesɛa inamken ad ten-nseddu di tudert-nneɣ. La première question, ad wen-d-rreɣ les micros-nwen, ma tebɣam, akka, mais ad nehder s nnuba. Ad wen-d-fkeɣ yiwen usteqsi. Voilà. Tzemrem ad tceɛlem les micros-nwen, y a pas de souci. Alors, asteqsi-inu, est-ce que Ṛebbi isawel-aɣ-d juste ad namen yis, ad nruḥ ar lǧennet, neɣ yella wayen i ɣ-ihegga dagi di lqaɛa? Est-ce que nesɛa le droit ad nidir tudert lqayen, tudert lɛali di ddunit-agi, neɣ ala? Voilà. Kul yiwen deg-wen ad yi-d-yefk sin tlata imeslayen, amek i yumen. Aya, zwir a Lexḍer, ay. Donc, bien sûr que, premièrement, yessawel-aɣ-d belli kan namen s yis, ad nekcem ar lǧennet, akka i d-tenniḍ akka, mais yessawel-aɣ-d daɣen nesɛa un but deg ddunit-agi, nesɛa lḥaǧa nexdem deg le passage-nneɣ dans la vie. Il y a quelque chose i ɣ-iheggan. Merci. Karim. Oui. Yessawel-aɣ-d, bon, isellek-aɣ, mais yefka-aɣ ccɣel daɣen akken ad t-nexdem. Ad nprici, ad nqelleb ad nerbeḥ tirwiḥin. Merci. Ad nessiweḍ lexbar i wid ur nesli ara. D'accord. Lydia. Aya, nṭeq-d a Lydia, aql-aɣ gar-aneɣ, allez. Naṣira diɣ attan à côté, ma ulac uɣilif ad d-tini awal. Bɣiɣ akken i d-yenna akken Karim. Akka i d-yenna Karim, ad nbeccer lexbar n lxir. Akka? D'accord. Anef-as, anef-as a Karim, ma tugi, tugi. Hada ad tt-nexdem. Alors, dqiqa kan, ad wen-d-fkeɣ yiwen uversi, ad t-id-nɣer merra jmiɛ. Akka? Alors, tesɛam les Bibles ɣur-wen neɣ ala? Yiwen ad d-inadi Marc 10:30. Marc 10:30. Voilà. Wayeḍ ad d-inadi Luc 18:30. Marc 12:30 i d-tenniḍ, akka? 10, 10, 10. 10:30. 10:30. Voilà. Ok, 10:30. Marc 10:30. Ad t-id-ɣreɣ? Vas-y. Ad nili s jmiɛ akk, ad nɣer akk jmiɛ, ad nefhem akk jmiɛ. Mebla ma yettunefk-as-d s 100 n imuren, tura di zzman-agi, ixxamen, atmaten, tiyessetmatin, tiyemmatin, dderya, akk tferkiwin, s leqher akked tudert n dayem di zzman i d-itteddun. Amin. Amin, amin. Amin. Akka, aya, wa i d-yeɣren Luc, neɣ ur d-ɣreɣ qbel wagi. Aya. Alors, nekk ad ruḥeɣ ar verset 29 bac ad tfehmem mliḥ tamsalt. Donc, Jésus répondit, hein, Yasuɛ Lmasiḥ iǧaweb-iten. Je vous le dis en vérité, ad wen-iniɣ tidet, il n'est personne qui, ayant quitté à cause de moi et à cause de la bonne nouvelle sa maison, ou ses frères, ou ses sœurs, ou sa mère, ou son père, ou ses enfants, ou ses terres. Donc, ulac win ara yeǧǧen, ama d imawlan-is, ama d dderya-s, ama d axxam-is, ama d akal-is, ɣef lǧal n win ad t-ubeccer lexbar n lxir, ur s-d-yettunefkay ara, mebla ma yettunefka-d, au centuple, 100 iḥricen, multiplié par 100, n wayen akken i yeǧǧa akkenni, ma yeǧǧa axxam, ad s-d-yefk 100 ixxamen. Yeɛni au centuple, présentement dans ce siècle. Dans ce siècle, yettusemma di tudert-agi-nneɣ n tura. Ad s-d-ttunefken des maisons, des frères, des sœurs, des mères, des enfants, des terres, ad s-d-ttunefken. Ma yella vraiment yekcem deg wayen, i l'appel de Dieu, yekcem deg wayen i s-d-yenna Sidi Ṛebbi, yelha-d d wayen yellan kan ɣer Sidi Ṛebbi, eh ben, di tudert-agi-nneɣ n tura, yessawel-aɣ-d i wakken ad nidir tudert tamerkantit. Ur d-isawel ara ad nesmeskin, ur d-isawel ara ad nettmetra. D'ailleurs, yenna-t-id di les Proverbes, jamais aḥeqqi neɣ dderya uḥeqqi ad tmetra aɣrum-is. U nekkni nettusemma d iḥeqqiyen. Safi, ur d-nettusawel ara kan juste ad namen akken ad nruḥ ar lǧennet, neɣ juste bac akken ad nbeccer lexbar n lxir. Non, non, non. Yella wayen nniḍen i d aɣ-ihegga. Bien sûr, yenna-t-id après. Alors, yenna-k di siècle i d-iteddun diɣen ad tili la vie éternelle, tudert n dayem, lǧennet, ma tebɣam ad s-nsemmi lǧennet. D acu i d-yenna? Yenna-k avec des persécutions. Des persécutions. Amek ad d-iniɣ, ad nenneɛtab. Acimi? Mačči ad nenneɛtab xaṭer nxuṣ, ulac d acu ad nečč. Mačči ad nenneɛtab xaṭer nehlek. Non, non, non. Non, wigi i d-yenna ara Yasuɛ Lmasiḥ, atan ad tettmurḍusem. Ha? Dagi, par exemple, tagi n lehlak, il faut jamais l'accepter. D amcum i wen-tt-id-yesrusuyen, kunwi tqebblem-tt. U ma tqeblem-tt, ad tt-tawim, parce que yella le libre arbitre. Ṛebbi yettqadar le choix-nwen, lextyar-nwen. Ma textareḍ ad tehlikeḍ, hlek. Mais Ṛebbi yenna-k s ifeddiqen-iw teḥlam. Yasuɛ Lmasiḥ, s ifeddiqen-is neḥla. Ifeddex. Ça y est. Est-ce que ma ur teḥliḍ ara dayen ad s-nekkes afeddex? Yettufeddex, yettufeddex, yenneɛtab fell-ak. Donc tura ayen akken i ixelleṣ, ddem-it-id. Ur qebbel ara i cciṭan ad ak-t-yaker. La persécution i d-ihedder, ad nenneɛtab, d la persécution ɣef lǧal n Yasuɛ Lmasiḥ. Xaṭer ddunit tugi Yasuɛ Lmasiḥ, yezmer ma tettbeccireḍ lexbar n lxir, ad k-awin ar lḥebs. Yezmer ma tettbeccireḍ lexbar n lxir neɣ ssnen-k d amasiḥi, lǧiran-ik ur k-ttlaɛin ara. Yezmer, mais ɣef lǧal n Lmasiḥ. Wagi la persécution fi d-ihedder. Mačči d lehlakat, lehlakat ixelleṣ fell-asen. Mačči d sɛaya, yenna-k aql-i dagi. Aw, ḍelbet-d ad wen-d-yettunefk. Ḥaca ma nerra-t d akeddab, wagi d abrid weḥd-s. U tura ad wen-d-iniɣ daɣ yiwen n ṛṛay nniḍen, yenna-d daxel n wawal-is belli que le témoignage, cchada n sin, tidet. Mi ara teɣreḍ lḥaǧa, sin neɣ tlata bien sûr, mais mi ara teɣreḍ lḥaǧa, ma ad tt-tafeḍ yiwen ubrid kan, eǧǧ-itt akkenni. Mais ma yella tufiḍ cchada tis snat, ça veut dire Ṛebbi igzem-itt d ṛṛay swaswa. Donc, ad nruḥ ɣer Luc 18:30, ad t-id-nɣer. Donc, tagi d cchada n Marqus. Ad nruḥ ɣer Luc 18:30, ad nwali. Ok? Luc 18:30. Aya. Ad t-id-teɣreḍ? Ɣer-it-id ar xdem. Donc, il y a Luc 18:30, ne reçoivent beaucoup plus dans ce siècle-ci et dans le siècle à venir à la vie éternelle. Amen. Amen. Donc, c'est la même chose. Cchada tis snat. Ok? Bon, kini iruḥ-iyi, donc, di ur tettwalim ara. Coupé la, coupé. Donc, maɛlic, l'essentiel, tsellem-iyi-d. Ok? Donc, le deuxième témoignage, atan nwala-t belli qu'on va recevoir au centuple, ad neṭṭef 100 iḥricen n wayen i d aɣ-iruḥen. Akka. Par contre, tura tella yiwet lḥaǧa. Amek i tzemreḍ ad t-teṭṭfeḍ? Amek? Amek i tzemreḍ ad t-teṭṭfeḍ? Wayen i k-yewɛed Sidi Ṛebbi. Aziɣ? Ben, s l'approche ɣur-s, s uqerreb ɣur-s, s usuter-nni-ines, i wakken di lebɣi-s. Donc, ad tsuter lebɣi-s ad yeḍru di lqaɛa akked igenwan, ad yeḍru di tudert-is. Amin. Lydia, amek i tzemreḍ ad t-teṭṭfeḍ? Alors, Lydia. Lydia neɣ Karim, ay, yiwen deg-wen, ay. Alors, amek i tzemreḍ ad teṭṭfeḍ ssɛaya-agi i ɣ-yewɛed akkagi Sidi Ṛebbi? S tiɣin n wawal. S tiɣin n wawal d uqelleb ɣer lebɣi-ines. D'accord, yiwen s lebɣi-ines, wayeḍ s tiɣin n wawal. I kemm a Lydie? Da Karim, elle peut pas répondre, il y a gma-s deg uxxam. Ah, d'accord. Ok. Alors, à partir de ça, je prie au nom tout-puissant de Jésus. Tzemmer ad trépondre, oui, akka tella la persécution yellan i merra ad tettwaqceɛ tura s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Voilà. Donc, tecḍem i sin. Akka, la tiɣin n wawal, ila widak après ad ten-nwali, c'est normal. Ma ur texdimeḍ acemma, ur tesɛiḍ akka i d-iṣaḥen. Mais avant tout, avant tout, la foi. Liman, taflest. Alors, ɣer-aɣ-d Hébreux 11:6. Iɛibraniyen 11:6. Iɛibraniyen 11:6. Hébreux 11, 6. 11:6. Ouais. Anda i d-ɣran akka? Ɣer-d, ɣer-d, amezwaru i d-yufan ad t-id-iɣer. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche de Dieu croie que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le recherchent. Je connais ça, akken ad d-ɛawdeɣ. Or, la foi, amek i d-yenna? Or, sans la foi, il est Ɣer-it-id, ɣer-it-id s teqbaylit. Ɣer-it-id s teqbaylit. Mebla liman d lmuḥal, mebla liman d lmuḥal ad yeɛǧeb yiwen i Yillu, axaṭer win ara iqerben ɣer Yillu ilaq ad yamen belli yella, yerna yettǧazi wid yettnadin fell-as. Amin. Donc, or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Ur tezmireḍ ara ad s-tɛeǧbeḍ i Sidi Ṛebbi, ma ur tesɛiḍ ara taflest, ma ur tumineḍ ara, ma ur tessineḍ ara, la foi. Voilà, la foi, am wakken nezmer ad aliɣ d asawen bac ad wen-fkeɣ la définition, 11.1, yenna-k, or la foi, c'est une ferme assurance des choses qu'on espère et de démonstration de celles qu'on ne voit pas. liman neɣ taflest, d lettkal ɣef wayen ur nwala ara, mais d ayen akkenni i nessaram, ad d-ban wayen akken i nessaram. Démonstration de ce qu'on ne voit pas. En même temps, nekkni nessaram-it, ur t-nwala ara, mais numen atan da. Axaṭer yenna-d Yillu. Un exemple. Ad d-fkeɣ tamedya kan akkagi s leqlila. Yiwen d amuḍin, tura yesɛa la foi. D acu d la foi-ines? La foi-ines ad yamen belli yeḥla, axaṭer yettuf daxel Yasuɛ Lmasiḥ. Ad yerfed ifassen-is ar Sidi Ṛebbi, ad s-yini tanemmirt ɣef ḥellu-inu. Ɣas akken mazal ur t-id-iṭṭif ara, ɣas akken mazal yesɛa aqraḥ di lkur-ines, mi netta yumen s wawal n Sidi Ṛebbi, ur yumin ara s uqraḥ-nni d-yekkat weɛdaw. Parce que même aqraḥ-nni d ameslay n weɛdaw. Alors, ad tamneḍ belli yenna-yak teḥliḍ, neɣ ad tamneḍ belli iqerḥ-ik. Aqraḥ-nni yekka-d sɣur weɛdaw. Akka, uma yella themmleḍ aqraḥ-nni, tumneḍ Illu, après ad d-imanifesti ḥellu-inek. Akka? Donc, ilaq s liman. Akka? Alors, liman-agi, la foi, ansi d-tekka? Tura, asteqsi-inu, ansi d-tekka la foi? Alors, uqbel ay tjawbem, ẓret belli la foi, taflest, c'est pas de la croyance, mačči d umneɣ. La foi, c'est plus que umneɣ. Pourquoi? Parce que yenna-yak tumneḍ, Yeɛqub yenna-yak tumneḍ belli yella yiwen Ṛebbi. Yelha. Meɛna ilaq ad teẓreḍ belli même cciṭan yumen yella yiwen Ṛebbi yerna yettergigi. Akka? La foi, donc, on va dire, c'est l'indépendance, c'est lettkal. D lettkal. Twalaḍ taggara n wina tuversi-agi, yenna-yak, il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Ɛawed-as-d kan s teqbaylit i uneggaru-nni, a Karim. Le rémunérateur, win yeǧǧaziyen agad i t-iḍuɛen. D'accord? Alors, le rémunérateur, le rémunérateur, ma ad ddmeḍ awal-agi s tefransist, ça veut dire tajernant. Ccɣel am akkenni yettxelliṣ agad iqeddcen fell-as, neɣ agad i s-yettaɣen awal, neɣ agad i t-yeǧǧazin, yettxelliṣ-it. Rémunérateur. Ad k-yini yiwen ad d-truḥeḍ, je vais, dans une société, dans une entreprise, flan, je vais te rémunérer, ça veut dire ad k-fkeɣ lḥeqq-ik. D'accord? Donc, Ṛebbi, ma yella tesɛiḍ taflest, il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Agad i yettnadin fell-as. Amin? Alors, ansi d-tekka, tura, ǧawbet-iyi-d ɣef usteqsi-inu, ansi d-tekka la foi? Ouais, vas-y. Ha? Ur k-nesli ara a Lexḍer. Ha? Ur k-d-nesli ara. Nniɣ-ak ansi d-tekka la foi. D'où vient la foi? D'où vient la foi? Ouais. Donc, on va dire, donc, pour mon expérience personnelle, qui est personnellement, elle m'est venue dans un moment difficile, dans une difficulté. Tanemmirt. I kečč a Karim, d acu i tenniḍ? Fiḥel ma txeẓreḍ-ten, dayen. Lhi-d, lhi-d d winat, err-d lwelha-k ar dagi, err-d lwelha-k ar dagi. Ur ten-xẓireɣ ara, ur ten-xẓireɣ ara. Ur ten-xẓireɣ ara. Ansi d-tekka la foi? La foi tettekk-d seg wayen i nettḥussu ixeddem-it Ṛebbi deg-neɣ. Voilà, d'accord. Donc, yiwen di lmacakel, yiwen di lmacakel, wayeḍ deg wayen nettḥussu. Ha? Deg wayen ixdem deg-neɣ Ṛebbi, d lettkal, nettkal daɣen fell-as. Lidya, ad s-nanef, maɛlic. L'essentiel, tesla-d. Neɣ ma ulac ad tefel après sur Ines. Ad sen-iniɣ tanemmirt i wigi yellan sur YouTube, mreḥba yes-wen. J'aimerais bien ad ken-sɛuɣ daxel vidéo-yagi. Mais c'est pas grave, l'essentiel, ma yella tesɛam kra usteqsi yelha, ad t-id-teǧǧem comme commentaire. Voilà, ad ken-ibarek Rebbi. Tura ad nruḥ ad nẓer anda d-tekka la foi. Ruḥ ɣer-t-id Romains 10:17. Romains 10:17. Ad ɣreɣ? Vas-y. Ihi liman ittekk-d seg wayen i nsell, ayen iwumi i nsell ittekk-d seg wawal n Lmasiḥ. Amin. Amin. Donc la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Jésus-Christ, de la parole de Dieu. Donc la foi ur d-tekk si lmacakil, ur d-tekk deg iḥulfan. Tettekk-d deg wawal n Yillu. Plus teqqareḍ awal n Yillu, plus tettamneḍ, plus tettali la foi-inek. Amin. Amin. On est d'accord? Amen. D'accord. Alléluia. Merci Seigneur. Ok. Tura nuɣal ar win isem-is, un verset yella di l'Ancien Testament. Ok. Xaṭer la foi, bac akken ad taweḍ ad tesɛuḍ la foi, ilaq-ak ad tesmeḥseḍ i wawal n Yillu. U mi tesmeḥseḍ i wawal n Yillu, ilaq ad tmiditiḍ, ad teqqareḍ, ad teqqareḍ, ad teqqareḍ, arma tuli la foi-inek. Alors, la foi deg wacu ad tili? Ad tili deg wawal n Yillu. Un exemple. Yenna-yak, par exemple, deg win isem-is, L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Hein? Ameɣlal d ameksa-inu, ur ttxaṣṣaɣ deg wacemma. Umneɣ ccɣel-agi. Ma yella sɛiɣ lexṣaṣ deg uxxam-iw, un exemple, ad d-iniɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, lexṣaṣ ad yeffeɣ deg uxxam-iw. Xaṭer d Illu i d-yettaken. Donc, yenna-d belli netta d ameksa-inu, ur ttxaṣṣaɣ deg wacemma. Un exemple. Ma helkeɣ, par exemple, ẓriɣ ara, aqraḥ n uqerruy-iw, je sais pas. Ur qebbleɣ ara aqraḥ n uqerruy-iw, s-iniɣ, ay aqraḥ uqerru, ffeɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, xaṭer Yasuɛ Lmasiḥ yettufeddex i wakken nekk ad ḥluɣ. Yettufeddex, ḥliɣ, ça fait 2000 ans ayagi. Ur qebbleɣ ara aqraḥ uqerru. Akka? Ainsi de suite, mačči d yiwen ccɣel, mačči yiwen ccɣel, d'accord? Mais tudert-nneɣ merra nezmer ad tt-nesseqdec de manière ad neqdec ɣef Yillu, de manière nniḍen ad nessiweḍ ad nsellek tarwiḥin-nneɣ ad nruḥ ar lǧennet, et en même temps ad nidir tudert lqayen, tudert lɛali d Yillu di lqaɛa. Akka, ḥaca la persécution, tinna, c'est normal, ad nenneɛtab ɣef lǧal n yisem n Yillu. Pierre yakk d Jean ṭṭfen-ten, kkaten-ten s ujelkaḍ ɣef lǧal n yisem n Yillu, ɣef lǧal n yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. D acu i xedmen? Ferḥen, ferḥen imi ttwaɛettben ɣef lǧal n yisem Umeɣlal. D lferḥ i ferḥen. La persécution ilaq ad k-tessefreḥ. Xaṭer plus tesɛiḍ la persécution, plus aql-ik xaṭer deg ubrid n Yillu. Acimi? Xaṭer la persécution, wi tt-ixeddmen? I tt-ixeddmen d cciṭan au travers n yemdanen ur numin ara. Cciṭan, xaṭer tebɛeḍ abrid n Yillu, ur s-ihwa ara, c'est pour ça i tettili la persécution. Ok? Mais Ṛebbi yettḥarab fell-ak, quand même. Ah, pas de souci. D'accord? Alors, ad nuɣal, amek ara nesɛu la foi? Nenna-d deg wawal n Ṛebbi. Akka. Mais awal n Ṛebbi, ilaq-aɣ nesɛa sin imeslayen. Nesɛa yiwen di Josué 1:8, wayeḍnin di isem-is wagi, Romains 12:2 waqila. Neɣ Hébreux 12:2. Aǧu kan ad vérifier. Dqiqa kan. Donc, ruḥet ar Josué 1:8, ay. Josué 1:8. Hada wa t-id-yeɣren. Neɣ d ayen ur neslim ara akk. Adlis-agi n ccariɛa ur yeṭṭixxir ara seg yimi-k, ttmeyyiz fell-as am yiḍ am wass, i wakken ad tḥerzeḍ yerna ad txedmeḍ ayen merra yuran deg-s. S wakka ad ṣeggmen iberdan-ik yerna ad trebḥeḍ. Amin. Voilà. Twalaḍ? Yerna ad trebḥeḍ. Ur teḥwaǧeḍ ara ad tiliḍ d ameɣbun. Ok? Alors, ad nernu Romains 12:2. Romains 12:2. Romains 12:2. Lexḍer, ɛad truḥeḍ, dayen. Ulac-ik. Ḥaca nekk Karim i d-neggra. Maɛlic, c'est pas un problème, ad sellem après. Donc, rnu-yi-d Romains 12. Amin. Romains 12. Romains 12:12. Oh, 12:2. Ouais. Ur ttcabit ara lǧil-agi, lameɛna ilit tbeddlem s ubeddel n lɛeqliya-nwen, i wakken ad tɛeqlem lebɣi n Yillu, ayen yelhan, ayen yesseɛjaben, ayen ikemlen. Amin. Amin. Voilà. Donc, Josué 1:8, yenna-yak adlis-agi ur yettixir ara zdat walli-k, qqar-it ṣṣbeḥ meddi, i wakken ad terrisiḍ, i wakken ad trebḥeḍ, yerna ad tqerrbeḍ ar Sidi Ṛebbi akteṛ. Akka? Donc, lweɛd lɛali. Wis sin, d acu i d-yenna d Romains 12:2, yenna-yak: ne vous conformez pas au siècle présent. Ur ttilit ara am at ddunit-agi n tura, am lweqt-agi, meɛna beddlet ixemmimen-nwen, beddlet l'intelligence, lefhama-nwen, akken ad tɛeqlem. Alors, amek ara tbeddleḍ l'intelligence? Transformé par le renouvellement de l'intelligence. Amek? Axaṭer mi ara teqqareḍ akken awal n Sidi Ṛebbi, ayen akkenni iḍelli i teẓriḍ ɣer ɣur-k d lḥeqq neɣ yelha neɣ swaswa, ass-agi ad twaliḍ belli tɣelṭeḍ ɛla ḥsab awal n Sidi Ṛebbi, donc ad tbeddleḍ l'intelligence-inek. Dinna ad tɛeqleḍ ayen yelhan, ayen ikemlen i d ak-ihegga Sidi Ṛebbi. Akka, Ṛebbi leɛmer ur d-isedda ara mauvais, ur d-isedda ara cwiya, ur d-isedda ara cemkin, bon, agréable et parfait. Ha? Ma ad d-yini Ṛebbi awal, swaswa. Le problème d nekkni. Ur nexdim ara ccɣel ilaqen. Ok? Donc, hatan wamek i ilaq ad awen-d-fkeɣ tura la preuve. Tagi, la preuve tameqqrant akk, ad tt-tafeḍ di Matthieu 12:35 akked Luc 6:45. Alors, Matthieu 12:35, Luc 6:45. Matthieu 12:35. Ad t-id-ɣreḍ a Karim, ad t-id-ɣreɣ. Rǧu, ttqellibeɣ nekkini. 12:35. Wagi d la preuve. Wagi d la preuve. Amek yettidir umdan. Amdan yelhan ittekkes-d ayen yelhan seg ugerruj-is yelhan, yir amdan ittekkes-d ayen n diri seg ugerruj-is n diri. Amin. Amin. Amin, amin, amin. Akka? Yenna-yak amdan yelhan, l'homme bon tire de bonnes choses de bon trésor de son cœur, normalement. Ok? Et l'homme méchant tire de mauvaises choses de son mauvais trésor. Agerruj-nni yellan daxel n wul-ik, deg-s kan ara d-tjebdeḍ. Ma d ayen n diri i yellan daxel n wul-ik, ad d-tjebdeḍ ayen n diri, ad k-id-iṣaḥ wayen n diri. Ma yella d ayen yelhan i yellan daxel n wul-ik, d ayen yelhan ara d-tjebdeḍ. Voilà. Et nezmer ad nwali comme deuxième témoignage, c'est Luc 6, et c'est la même chose, mais ad t-id-nɣer quand même, Luc 6, alors 6, 45. Luc 6, 45. L'homme bon tire de bonnes choses du bon trésor de son cœur. Alors, d wagi i d-yennan son cœur, c'est pour ça que c'est avec son cœur. Yenna-yak, et le méchant, amcum, tire de mauvaises choses de son mauvais trésor, car c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle. D ayen yellan daxel n wul i d-iteffɣen deg imi. Yenna-yak, c'est de l'abondance du cœur, d ayen yeččur wul i d-iteffɣen deg imi. Alors, ma yeččur wul-ik d ḥellu, ad d-tessufuɣeḍ ḥellu. Ma yeččur wul-ik d lehlak, ad d-tessufuɣeḍ lehlak. Ma yeččur wul-ik d rrbeḥ, ad d-tessufuɣeḍ d rrbeḥ. Ma yeččur wul-ik d lexṣaṣ, ad teqqareḍ kan ulac. Voilà. Akka. Donc, ilaq-aɣ vraiment, vraiment ad nesseqdec lecɣal-agi bac akkenni ad nḥaz ayen yebɣa Yillu i tudert-nneɣ. Axaṭer Illu ihegga-yaɣ yiwet lbanka, yenna-k ddem. Meɛna yella la moyen, yella ttawil i s ad ddmeḍ. Ama ad ddmeḍ la carte bancaire, ad tt-tgerḍ s ayen, ilaq un code. Akken c'est la même chose, ad truḥeḍ à la banque n Sidi Ṛebbi, tzemreḍ ad ddmeḍ, d mmi-s, pas de problème, ihegga-yaɣ kullec, meɛna yella ttawil amek ara t-id-tessufɣeḍ. En méditant la parole de Dieu, ad teqqareḍ awal n Sidi Ṛebbi, alamma tuli teflest, teflest, yenna-yak, avec la foi, i nezmer ad neṭṭef lḥaǧa. D'ailleurs, Jacques 1, verset 6, yenna-yak que celui qui demande, demande avec foi. Akka? Donc, Jacques, Yeɛqub, Jacques, i d-nerna akkagi. Jacques 6, ah non, mačči Jacques 6, ɣelṭeɣ, Jacques 1, verset 6. Voilà. Ɣer-aɣ-t-id s teqbaylit kan. Arba kan. Ruḥ. S leɛqel-ik. Ɣer-it-id à partir du verset 5, ay. 5 et 6. Et 7. Ɣer-it-id i merra. 5, 6, 7. Jacques acḥal? Yeɛqub 1 di 5 d asawen. 1 di 5 alamma d ani? 5, 6, 7. D'accord. Win deg-wen ixuṣṣen di lekyasa, ad tt-yessuter i Yillu i d-yettaken i medden merra mebla cceḥḥa, mebla alummu, dɣa ad s-d-tettunefk. Lameɛna ad tt-yessuter s liman mebla acukku, axaṭer win yettcukkun icba lmuja n lebḥer i ireffed waḍu, u yesrusu-tt. Amdan am wagi, ɣas kan ur yettraǧu ara ad s-d-ifek kra Ssid. Amin. Amen. Donc, si quelqu'un d'entre vous manque de sagesse, si quelqu'un d'entre vous manque de guérison, si quelqu'un d'entre vous manque d'argent, si quelqu'un d'entre vous manque, tu vois, sagesse-agi tzemreḍ ad tmerkeḍ ayen i k-yehwan daxel, et qu'il demande à Dieu qu'il donne à tous simplement, sans reproche. et elle lui sera donnée. Ad awen-d-yettunefk wayen i tḍelbem. Akka, bien sûr, ad tḍelbem ayen yellan di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ur teṭṭalabeḍ ara, a Ṛebbi, aql-i sɛiɣ liman, ad k-ḍelbeɣ lǧar-inna-inu ad yeddiminaji. Ur yettdiminaji ara. Hein, on va pas utiliser la parole de Dieu pour la manipuler. Ok? Voilà. Yenna-yak win yettdemandin, win ara iḍelben, ad yeḍleb s teflest, avec foi. Ur yesɛi ara ccek deg wul-is, ad yettkel belli neɣra-d belli la foi d lettkal, belli teṭṭfeḍ-d ayen akken i tḍelbeḍ. Akka? Ma yella d win qui doute, yesɛan ccek, ɣas ur yettraǧu acemma di Ssid-nneɣ. Amin? Voilà, un peu, ma bɣam ad d-nernu yiwen ccɣel, ad t-nwali kan, juste ad t-nwali, ad nfak yis. Donc, ad nruḥ ar Nombres, Nombres 14, 28, ad nwali d acu i yexdem Ṛebbi i wegdud n At Isṛayil, xaṭer llan ad ttlumun, ad heddren, akka, yenna-yasen-d yiwen umeslay, akken i ɣ-d-iqqar i nekkni i yimeslayen-nneɣ, muqlet kan d acu imeslayen tesɛam. Akka, donc, Nombres 14, 28. D ayen i tmarkiḍ, a Karim? Ad wen-t-id-ɣreɣ nekkini, ay. Dis-leur, je suis vivant. Donc, dagi d Illu i d-iheddren, ad sen-iqqar, in-asen, ihedder-as i Musa, in-asen i wegdud-agi, nekkini ddreɣ, nekk i d Ṛebbi-nwen. Je vous ferai ainsi que vous avez parlé à mes oreilles. Ad awen-xedmeɣ ayen akken i d-tennam s imeẓẓuɣen-iw. Ayen akken i sliɣ teqqarem-t-id, d win ara awen-xedmeɣ. Alors, nutni d acu i d-qqaren? Qqaren-as, tewwiḍ-aɣ-d ɣer ṣṣeḥra-agi, ɣer le désert, ɣer uneẓruf, akken ad nemmet dagi, akken ur nesɛi ara iẓekwan, akken akka, akken akka. Yenna-yas, vos cadavres tomberont dans ce désert, vous tous dont on a fait le dénombrement, en vous comptant depuis l'âge de 20 ans au-dessus et qui avez murmuré contre moi. Donc, ad awen-yettwaxdem ayen d-tennam, ad temmtem deg uneẓruf-agi, akken tellam, akken nexdem leḥsab-nwen, tɛeddam akk 20 n sna. Kra n win iheddren ḍedd-inu, mgal-inu, contre-inu, murmurer, llan heddren, Ṛebbi as-yewwi-yaɣ-d ar dagi ad aɣ-ineɣ. Voilà. Donc, yenna-yasen yerbeḥ, ayen i d-tennam ad awen-t-id-fkeɣ. Tura, ur ɣellṭet ara, ur d-qqaret ara am wigi. Au contraire, kunwi, ddmet-d awal-is, anda tufam lweɛd n Sidi Ṛebbi, ḍelbet-t s teflest, ilem-as d kečč i d-yennan, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. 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 Ad ken-ibarek Ṛebbi. Je pense ad neḥbes dagi, ass-agi. J'espère vous avez gagné quelque chose, vous avez appris quelque chose. Bien sûr, ula d nekkini aql-i dinna, hein, donc, ula d nekkini ttmeccawaɣ, pratiquer akk ccɣel-agi, mačči d tiḥerci ḥerceɣ axir n wiyaḍ. Juste ẓriɣ d acu i ilaqen, mliɣ-awen-t-id, tura wwet-an azlet ar zdat. Amin. Voilà. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit di Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. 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 Alléluia. Hop, c'est fini.